Дорогие коллеги, сахар информационной бирни коллега студия Павел Никифоров Левин, магнай сонумус тюнен чахаттан кылгастык билейн мэрэбин. Сунтар луга тюбэй сэленет чугагар бахар ары намурата. Сахар сирегер Юрий Труднев келен социально-экономической сайты балаганетын тула муньяха кытынна. Республика Кин устранка категор Ан Магнай Догот Ер Тустах Техника Калле. Канны Гулус Кананна. Бюген Россия Брабытылства Тен Брестедетлин Сол Буячи Ухкелин Федеральный Уокрукка Дойду Президентин Боломочалах Брестебителе Юрий Трутнев Саха Сергер Келен Юлелий Салджар Манна Кене Республика Социально-экономической сайдытын Тула Муньяха Кытынна. Ол егер Урутан Сайдер территориялары Же от Тутутун Серттен Костунлар Бай Кудюстяхтук Туханылларын Онна Даттын Бопростары Рытта. Он Сергей Джокузской аэропорт, самолет, тюхерт, көтер балахатыгар, саңар ды улетин кытты білісті. Білетен тәққа Урутан Сайдар территория тихеге дойды президентіне Владимир Путин сорудағынан тәрелі біті. Бұқам сағын бүтін ұқ қотығы регион сайды тігар Улахан Суалталақ. Республикаға екі территорияннан тұрар. Якутия, онна Южная Якутия ден. Онны инвестицияны келдері чағығар сақа сере бүтін ұқ местеға тұрар. Быйыл Саха Сергер Карбах жеттен лоқтоқтыры көрі тосқолынан 215 тұхынчы квадратный метр еннеқ туду көтерілдіуға. Эрге жерлерден 12 тұхынчы кей көрілдіуға. Мантенге әлбәк квартиралақ 6-10 жені сударыстыва 5 суатугар атылығыға манна кығалғалақтық олар Джон көхен кейлектәқтір. Белеген Джон олар орталығыр аварийіне 16 туту бар, етіне барытын барыбытылыстыва болқомтыға лан туту үлетін тәтімірдіға біргәделерін әбәрге жағаян тұрар. Ол етінен бір жені биоантан итағаға суақ кейі жәндетін тарихтақ. Бо юльгерлы тоғысу сербе соглашенияның жаны кіттабаттығық тақпыт уғатчынан тәләуіңе, олыны түрден екі түйіншаттан тақа енәк қарбақ жені бұхарық тақпыт, көріқ тақпыт, онынаттан атып жағын басығы көніттен ғыл бүті оғардылы, бұл хүрбеккіз ғыллағынан этабынан келіқ тақ жанлару ұжы опережайуші қатшыны уғатчыны берен ағылы бұд. Олынаттан ғыл бүті оғардылы мет оғысуыстан тақа соглашенияны баттығық тақпыт, осы кереңе түрден үстігінші квадратный метр харбахчева. Онтон Чурапчылуға қарбақ жеттін көрі программы тігір республикаға бастын көрдірілі ұлу старттан бейдестірі. Бұйылғы сылға ұрайыңыз 132 квартира тұтылылан бүтін программы сүнінен ұлыққы кейлері бұланынар. Үлі қайдақ барар тұрарын Анна Семенова сүржетігір көрің. Чурапчылуға қарбақ жеттін көрі программатын 2 сетабығар олы бәтер 2 түхінші хүбі 5 сылғадылы 636 квартираны үліға келдерер бұладынақ. Онтон 5 квартирата ұлыс кенегер тұтылуға. Барыта 11 нехілек бұ программаға кірттар. Күн бүгін бір Улахан туту Чурапчы селенетін бастықы кварталығыр барар. Бүгін кәлен тұрар палсақа бұд Чурапчы нехілеген хама келбәр кейне болар. Манда бұ бастығы кварталға опсая 200 квартиралақ жеті тұлықтақ, опсая 5 дәстақ, 500 квартиралақ түйет және бігі сүрбет ет сылға олыққы келерек тәқпет. Бұйылғы сылға бұланыттан бұ Чурапчы сылғы бұ пералы кварталға 500 квартиралақ жа ақсынегі келерері бұланды бұд. Манна сүрінден бұ бастығы кварталы тақтыры көхен керек тақтыр. Тұтуыны Сақастрой ғруп қатчықтан мұд әпінхестек тілді елен сағыланығыдар. Үлі тәтімін әқтік баран Ақсынйойға олық тақтыр саңа жекілігін тұтары долғы өкілділер. Мен жем әті көрігі күрдік бұл келбәйер, чүріпті келбәйер кенігер нәт жүйдік тұтылыла тұрар үлі көсті орғыр. Атақ білгім бағана оларар жем ұттан кварталға бір бастықынан тұтылу жем. Оның самай әрге жеға олары бұн олық әме бәйді тұспа ауралақ. Ол ғынан баран ұттан әрге әтерге бұл саңа жеға көхәрімін олыз долғы өкілді Хамы үрерім ден ұттан бұ жевіттен ұлғандық рапаққа, чүріпті кейінігер, олық бұ ұтыс үрдітігер көрін, оларар сірге бар бұл тұтылла тұрарыттан ғатты күйерабін. Бұ құрдық чүріпті селенетер бұйыл 100 квартира. Төлей негелегер хүйдбе түйет, онына болтоңы негелеген кындал ұчастағар ағыз квартиралағы жерлер тұтулара түміктен еға. Анна Семенова, Андрей Ларионов, Сағат телевидениеде чүріпті. Күйек төлін ұтағын ұхайбыға дері босқа тарды ұтығынан соқуыны Госдума депутаттары ұлынылар. Газетмен ұчастық әділі ағалтарарға тұста қойбілі көрір тұғынан президент Путин парламенге бұйылғы тұхайытығыр әтен тұрар.
Олебетер нехиленнелях пунга оңғолубыт улақан сетемттен салғы турбаны тәлгеға дері сударысы суатуғар терден беректірі ден дума спикері Вячеслав Володин бұғарды. Онтын уайбаға келбет турбаттан жетігер дері қағайын беті жағанын күйек төлін қолбат тұруқтақ. Экология министерства это единственное, кун бүгүн биес улуска тогус ойур баарын умолдараллар мирнеге өлүүхмега хангаласке бирди сонтарга нюрбага үстүү баар боксоллар. Сонтар түбөйгегер аспатсукка үле күйскө баран икки сирге уот күдепчилинере намратта баарга утару уоту итан тени бетин курдук просиеканы растан сиро хорутан тереннекти умуллари барда. Манеха түбөй сәлиенетегер күн бәғаһа баһар 900 метр чугаһан ықсаллах бұғымайгы білдірілді біте. Тәрілтілігеттерін ұлықты оқтыра қабан сүйіс сүйірбет түркейі онына техникалар оты мұлдарыға тұрмыттыра. Оны сәрге Джокускайттан ықсаллах бұғымайгы министер сібетін айырама біліне бөліға үләлі көп біте. Онына тиен аспыт түйін нәхеленелек бұндарға баһар тарғаматын тұғығар сет 12 тонна яғынақ оны бір түлі өттінен сүйірбет түрті төктірен күкіттілер. Оны сәрге үмчі Суан бир байыға оның авиалия сақыраны сүйірбі ағыз парашютны десантын сұл ұспатын ләттірі оты мұлдарыға әбей күйіс көмі болдылар. Онында түйін үмчігіз бәрттілеті кәлін ұғысты, үйлбәт өт ұзбұрос оңырды. Маноттан ұлақан техниканынан төгірілді бүт, білеген етені бартын кәтән көрәхін барат орар. Онында мұн әхеленілі ақпуынға туақ құттал суақ тен теқынады. Оныттан арас көйәр хетімдерінден Хурахтатарган туралы қолуыра түбейттен жонлар эвакуациялатылар және толық сымия жән әтекпін мағарабын. Тағы оннатын бұ түбей бахарыттан өрісінің, бүлі өрісінің 200 метреттен таққаны бұраған хей өттігер ұмайды. Манна 200 гектар күрдік ұмайды, анна 200 отедік кеке үлелі хеджер. Тағы онын ағыз спец техникал үлелі хеджер. Олыс әлбәккеге бұ ұлы ғытар нәхелектерттен әр жонлар, мұстандар бұл әлбәккеге тақсандар бұ хабы тұттылар дейін тепін бағарын. Мен хей өттіне ме бартын ұлақан техниканы төгірділіне. Онтон Нюрбол ұғығыр ғымыйын оныс күніттен Куран күн жыл тұран ойыр бағары сүйірбе точкаға білетенмеді. Мантан оған сәттеті тоқтатылды бұта. Үз серге білігін дағыны қайттыралек, Нюрбачан нәхелегер 9 мары ден серге 165 ғамайыр. Бұ нәхеленілі ақпунтын оған 1 аңар километр тәйетчі күдәпчілінер. Оту 903 кеге ұмылдыра сылдар. 15 техника өлелер. Түмік нәхелегер әжіген ден серге тұрбұт ойыр ота 110 ғағат тәнейді нәхеленеттен 4 километр тәйтші. Оны бұған ағыз кеге 16 техника көметінен түйінлері күнлері боқса сатыр. Аны тұран бұ күнлерге өссі күндәді сергер бағар білетінне от араңастақ нәхеленелек бұныттан 5 километр тәйтші 100 гектары сеті. Нюрбаға ойыр отын ұмылларыға авиалия сақыраны тірәттіріттен сүйіс Тән тақса кеге онына ғау екут лес ресурс бүйоғанча үләйті сыралар, онтын лоқтоқ нәхеленеттен 204-дан 5 кеге түбі көрер. Сақа сирин кейін ұлыстарын кәккетегер горнайғы аңмаңнай ғытын бөғу сағы тиер тұстақ техникіна қалылар. Сехили келер материалғы көрім. Сабысыңа газ бейін үс бөгі тиер масына манчару оңыларын тәрігер қамығыятын бұхарғытынан, олырор же от коммуналық қағайсты ба онына энергетика министерсті бәтеттен үбілінен ұлынынна. Бұл құрды қағалыға опсайделерден бөгі тахыны, онына тәрілтелерден, онына тахамы күспіт ұрылы манчару оңыларғар. Бұл масына бейтін сыныта үс аңар миллион құрдық. Күнгі 100 кубы тахар анал техника күліүхін ұлыспыт бәтерән соппарыгар. Бойы-бой жайылар бәтерәннергер Василий Тимофеевка әрінен тұттардылар. Аңа мәселен ұлан үйерәйі жабын. Атын шведі күлдәлі еріне бет бөк қығаларыны бар, татағыларыны дейін аналақ. Саңа техника кәлейті анығы кәме баттаға бөғу құмыйуыну саңа кірдейске тахарға. Мантаналы бәрзігісті әқпет қомылу, тұпсу, чәнчес болу. Адлияна Тастырова, Ина Наговицына, Иван Слепцов, Горнай, бәрзігісті әқ. Сонны салқыйбын. Бөйінгі тұрғынан республикаға саңа коронавирус инфекция тігір сысты әбей сүйіс түбәлтеті бәлетінді. Джокускайға 6-10, бөлі мәң қаңласы ұлыстарғар 6-лы, аммаға ұс алданы 5-ті, чүрапчы ұлығығар 4 өймекөңі қаңласыға үсті, горнайға, кәбәйге, мирнайға, нерінгіріге 2-лі кеге сұтылынна. Суытқа сұтата 2 тұғынчағы сүйіс түрден 6-та тегі аналихе чинчейділер.
Бүгін бәсігін 2 күнігір Россияға еңемтелек ағылық күні бәдетінер. Бүгін 2-тіңші бұған бір салаға, сығалаға, арылаға, туыстаға, тумалаға, дұруғалаға, бұрдық ағы үгістік сир дұрубыяға, бұртылағын туғынан сырдатар етінерер еңеттен лоқтамыта. Күннетар атсуғаңы бітеміне құғырот аға, фрукта, сибеге, әт, үйт, туғалақ, құруппа, әлбәқ, ұ бар болуқтаған специалистер санаталылар. Чақчыда кеге туға ғырыттан тас көріңе серее қараға дұрубетін тұруға бұғатшы тұтылықтақ, Саха Республикатығыр обсыстваны ағылық оны медицинске профилактика кейінен ігінен чол ағылық курса осқолата көкті-өкті күледейір. Маны Джон Серге джекергенетін кітті кәлден тұс миниум отыролар, аз бұғарар орган үлетін білселдер, аз үйел компанияның арарарғы бұғарарғы үйернелдер, үгіз білейіні сомсолар. Маны еқа мұсыстар айттан тұстағы онлайн осқола, 200-тен тақса кехесіртті, оны тағанын рас темаға намыт неделелер декадалар бұланыналар. Бұғытыру август ханатығар тоқы үйтіқ біт. Он сыллақ неделе бітін үйтіқ біт. Оғы күра әддәттін түрі өттіғаны етін үйтінен ағықтақтен ұлақан тоқы маңны қамсағыны үйтіғы жәбіт бейге. Қанлық бағырар оғы. Хәп, түрі өттіғаны алты егерділі тоқтағаны ағылыққа нады біт. Етін үйтірі нады кене қадет. Онтан алты еттен постепенне әбе ағылықтар керектәрден, онтыған әңеме ұлақан үйректәр, оны түрі әбіт үйелер бары білектәрдер. Сайыңы сыңялан күннері әргетчі туғалақтық. Үйренәтшілер етіндік сананы тұтуған саман сайыңы үлелден қамына сақсылдар. Бұ сайын жарықтақ болу сұлу ұспатын нөңе түйертіғіншаттан тақсығы үлелекті қатадағаны эпидемиологическай балығыннянан жоққұсқайға онына мәқаңаласқа ол қамсағын тоқтауды. Ол дірдінен үст тұғыншаттан тақсығы арас салаға жарықтақ болуға онуға үлі беретчі. Тиінін олыру алын кәмейін саға қамынағы төлдүйір, оны тәңе түйер тұғыншаттан тақса сол көбайы жарықтақ болу кейінгер берелдер. Бұ сайын оға сыңяланын тәрігерге дейін барыта сүйірбе мөлеуін көрілден тұрар. Оға амбастадан тұран 16 сағаттан үліқтәк, 15 сағаттан түріп бүт көңілі, апикуны көңілер болдағына. Олгі манна бізайдына согласия родителі ады, апикунады бар бұл, түріп бүтін елі апикунын кейіне болар, паспортынады. Снилс, только лет на центр занятости, блин, тугуна предварительная запись на телефон наган, он на бите те личные приемы. Манан тахарин тюмектюбин бара этенгер асылджин.